Francisco Butzcaal, autor y compositor nacional, actual director del conjunto marimbístico Los Semilleros de Cristo. Es originario de la aldea Chaimal de San Pedro Carchá, Alta Verapaz, conocido en las parroquias de Alta Verapaz, Baja Verapaz, Petén, Quiché, Izabal y en una parte de la República de Belice, donde radican nuestros hermanos ecchíes. Empezó su trayectoria musical desde el año de 1986 por parte de la parroquia de San Pedro Carchá, junto al padre Alfonso Friso. Hasta ahora cuenta con 26 años de trayectoria musical religiosa. En el año 2000 grabó su primer material discográfico, conteniendo cantos que ha llegado al corazón de muchas personas que aman a Dios. En el año 2010, el maestro Francisco Butzcaal fue declarado y juramentado como autor y compositor nacional por la Asociación Guatemalteca de Autores y Compositores AGAIC. Ahora es maestro de más de 100 conjuntos marimbísticos en los departamentos antes mencionados. Y ahora, con ustedes, el maestro, autor y compositor nacional, Francisco Butzcaal, director del conjunto marimbístico Los Semilleros de Cristo. Tento la A' li Musiq'ej tz'aqal yaal naxye, chan sa' li b'ich tojo' xqab'icha anaqwan, relik chi yaal naq sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej sa sa' qach'ool chiqajunilo chiru li q'oqyink a'in.